OK. Siw mae'n mynd? Fi nawr eisiau i'r plant i ddod â'i Clai lan. Chi di orffen? Na? O, boes bach. Do? Pwy bynnag sydd wedi gorffen, dewch nhw lan. A na i ddechrau gyda chi. Diolch. Iawn. O, pert iawn. Diolch. Diolch. Na roi bach o amser i bobl eraill. Na i ddechrau nawr te gyda teifi. Fi'n mynd i geso nawr, fi'n mynd i ddyfalu beth wyt ti wedi gwneud. Dyma un teifi, okay? Pa fi edrych? Chi hoffi fe? Mae'n neis nag yw e. Fi siŵr bod ni'n gyd yn gwybod beth yw e, sef modrwy. Fi'n iawn? Na dw? O, na! Ti eisiau gweithio ni beth yw e? Bag yw e. Nawr bod ti'n gweud e, wrth gwrs mae bag yw e. Reit, Miriam nesa. Beth yw hwn? Fi'n meddwl bod fi'n gwybod beth yw hwn. Fi'n eitha siŵr. Efe hosan i dy drwyn yw e? Ti siŵr? Ond mae'n ffito'n berffaith. O, oce. Beth yw e? Cryd yw e. Ti'n gwybod be, nawr bod ti'n gweud beth yw e, fi'n deall. Fi'n gweld e. Nawr bod ti'n dweud beth yw pwrpas e, fi'n gallu gweld, wrth gwrs mai cryd yw e. Siw mae pethau'n mynd â pawb arall. Unrhyw un arall wedi benni? Joseph a Hannah wedi benni to? Na, mae eisiau chi frysio. Neu bydd dim gwobr i chi. Fi wedi gwneud dau yn barod. Nawr, mae yna her o fy mlaen i nawr. Gret. Beth yw hwn? Efe submarine yw e? Efe cwch i fynd o dan y dŵr yw e? O, ni'n iawn. Gret. Check. Nawr te. Nawr te. Da iawn. Okay. Did you make this? Is it a... Is it a plaster for when you get ill? No. What is it? It's a cross. I can see it now that you explain it. Etienne. Is it a... bracelet? An adjustable bracelet. Oh, what a guess. Got it right. Yes. Getting better at this every time. Hannah, efe? Mae hwn yn un anodd. Ond fi'n meddwl bod fi'n gwybod eto. Efe cwpan i'r glist fel yna yw e. Dros fan... Na! Beth yw e? Cwpan i gael paned. Wrth gwrs. Wel, fi gwybod yn union beth yw'r ein. Dim ond un peth gallu fod. Drumsticks, yw e? Na! Beth yw nhw? Cyllell a fforc. Ac un peth ar ôl gan Joseph, fi'n meddwl, sef yn amlwg het. Na! Beth yw e? Powlen. Wel, da iawn chi. Chi wedi gwneud job da iawn. Chi wedi gwneud job mor dda. Chi gyd yn heifi treat bach, dwi'n meddwl. So chi moyn do lan, gewch chi gyd rhywbeth. Croeso. Sorry. Right. Diolch
am fy helpu fi. Ond nawr fi eisiau chi drio wrth i chi... allwn ni fynd mlaen, sori. Allwn ni fynd mlaen i'r darn nesaf. Reit. Fi eisiau siarad tyn bach da chi am glai. So, i chi nawr wedi defnyddio clai yn do fe, a i chi'n gwybod oedd Hannah wedi gwneud cwpan i ni'n do? Oeddech chi'n gwybod fod cwpanau fel hyn, pan mae mam a dad yn cael paned, maen nhw'n cael e mewn cwpan mas o glai. O'ch chi'n gwybod? O'ch chi'n gwybod? Peidiwch a wneud e mewn cwpan pleido, achos dyw e ddim yn blasu neis iawn. Mae e'n fath o glai chydig bach o wahanol, ond mas o glai mae cwpanau a pethau fel yna yn cael eu gwneud. A yn gynharach, fi fynd mlaen un, sori. Fi wedi gofyn i chi wneud rhywbeth gyda pwrpas, do fe. A nes i ofyn i chi beth oedd pwrpas hwnna. Beth i chi wedi adeiladu, chi wedi creu rhywbeth, ac o'n i'n meddwl mai het bach i'r glist o fe. Ond o'n i'n anghywir. O'n i'n anghywir. Pam o'n i'n anghywir? Pwy sydd penderfynu beth yw hwn? Pwy nath e? Hannah. Oedd Hannah wedi wneud mwyn cael ei ddefnyddio mewn ffordd special, fel cwpan. Okay? Cael ei wneud mwyn cael ei ddefnyddio fel cwpan. Fel esgidiau. Mae esgidiau, i ni gyd yn gwybod, wedi cael ei creu mwyn yfed mas o nhw. Ie? Mae esgidiau wedi cael ei creu mwyn yfed mas o nhw, nag yno? Ydy ma nhw? Chi'n yfed mas o esgidiau chi? Na? Chi'n siŵr? Achos mae tystiolaeth dy fi edrychwch. Chi'n yfed mas o... A dim just fe sy'n neud e. Dim just fe sy'n neud e. Mae pawb yn neud e. Nag nhw? Chi'n siŵr? Ond edrychwch, mae'n neud y to nawr. A troen, mae rhywun arall yn yfed e. Mas o esgid y boi arall. Nag i fi'n iawn? Na? Siwyd i ni'n gwybod beth yw pwrpas esgid te? Siwyd i ni'n gwybod sut i ddefnyddio esgid? Pwy sydd wedi dweutho ni siwyd i wso fe? Chi'n gwybod? Ar ein traed. Chi'n iawn. Ni'n gwisgo sgidiau ar ein traed. Ni ddim yn yfed mas o nhw. Hwna'n eich fi. A rheswm pam yw oherwydd fod y person sydd wedi creu sgidiau wedi creu nhw mwyn iddyn nhw fod ar eich traed chi, wrth gwrs. A mae hwnna'n wir am lot o bethau nag nhw. Mae lot o bethau wedi cael eu creu mwyn bwrpas arbennig, mwyn gwneud rhywbeth arbennig. Pam mae maneg yn cael ei greu? Menig. I fynd ar eich trwyn, dwylo. Pam mae het yn cael ei greu? I fynd ar eich pen. Mae pob peth sydd wedi cael ei greu am reswm special. Nawr, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni fod Duw yn grochenydd a bod ni fel Clai. Fod Duw wedi'n creu ni a mae wedi'n creu ni i fod fel ydyn ni. Felly, ni yw'r Clai a Duw yw'r crochenydd. Chi'n gwybod beth yw crochenydd? Crochenwaith yw hwnna. Ti'n iawn? Dyna maen nhw'n neud. Chi'n gweld y person sydd tu ôl i'r Clai? Dyna'r crochenydd. Y person sydd yn creu yr llestri neu beth bynnag maen nhw'n adeiladu. A felly mae Duw, just fel wnaethoch chi greu y pethau mas o glai, mae Duw wedi'n creu ni. Mae Duw wedi gwneud chi a fi. A fel ni wedi dweud yn gynharach, wedi creu a wedi rhoi Ezra i ni.
Mae'n adnod yn Eseia sydd yn dweud, arglwydd ti ydy'n tad ni, gwaith dy ddwylo di ydy ni. Ni ydy'r clai a ti ydy'r crochenydd. Ond mae rai gofyn y cwestiwn felly, nag oes e? Pam? Pam y Duw wedi'n creu ni? I ni'n gwybod nawr fod esgyd ddim wedi cael ei greu i yfed mas ohono fe. I ni'n gwybod na. I ni'n gwybod bod het sy'n cael ei greu er mwyn mynd ar eich pen chi. Ond pam y Duw wedi creu chi a fi? Beth yw'r pwrpas? Nawr, er mwyn gwybod hynny, mae rhaid i ni fynd nôl i'r dechrau, i'r stori pan greodd Duw ni. A mae hwnna'n mynd â ni nôl i Genesis, y llyfr cyntaf yn y Beibl. Ac yn Genesis 1, dyn ni'n darllen hyn. Gobeithio bod chi'n gallu darllen e. Gadewch i ni wneud pobl yn ddelw ohono ni'n hunain, i fod yn debyg i ni, i fod yn feistri sy'n gofalu am bopeth, y pysgod yn y môr, yr adar yn yr awyr, yr anifeiliaid, y ddeiar gyfan, a'r holl greaduriaid a phryfaid sy'n byw arni. Felly, un rheswm eisiau roi, mae Duw yn rhoi i ni, yw i edrych ar ôl y byd, i fod yn feistri, meistr ar y byd, i edrych ar ôl y byd mae Duw wedi rhoi i ni. Gwaith pwysig iawn, a mae'n rhan o'n gwaith ni. Ond y peth pwysica fan hyn, y prif reswm mae Duw wedi'n creu ni, a mae'n eitha anhygoel. Y rheswm pam yw mwyn i ni fod yn debyg iddo fe. Mwyn i ni gael ein creu ar lun a delw Duw mae'r Beibl yn dweud. Nawr, weithiau, mae pobl yn prynu celf, lluniau sy'n cael eu peintio. Okay? Nawr, mae gen i esiampl, fi ddim yn meddwl bydd y plant bach yn gwybod beth yw rein, ond falle bydd y plant mawr yn gallu helpu. Mae rai pobl yn gallu edrych ar y lluniau yna, a maen nhw'n gwybod pwy sydd wedi creu nhw. Achos maen nhw'n arbennig, maen nhw wedi cael eu creu gyda steil person. Pwy sy'n gallu geso pwy yw'r person yna? Pwy sy'n creu reina? Pwy sy'n gwybod? Na, dim quite, no, not quite. Banksy sydd wedi creu reina. A felly maen nhw'n special. Sa'n meddwl bod nhw'n arbennig iawn. Sa'n gwybod chi'n meddwl bod nhw'n arbennig iawn. Ac yn enwedig yr un ar y dde, sef enw'r un ar y dde, right, yw Sunflowers from Petrol Station. Nath hwnna werthu yn 2021. Chi eisiau dyfalu am faint? Sunflowers from Petrol Station. Chi eisiau dyfalu faint? Come on. Gwobr i'r person agosa. 10 miliwn? 1,000? 10 miliwn? 2.5 miliwn? Any advances? 5 miliwn? 5 miliwn? Yr ateb cywir, siriol, yw 10 miliwn. 10 miliwn o bunnoedd. Teifi, ti eisiau rhain yr enw yma? 10 miliwn o bunnoedd. Os chi'n gofyn i fi, byddai ni ddim yn rhoi 10 pint am y llun yna. Ond 10 miliwn. I gyd oherwydd fod stamp rhywun arbennig arno fe. Banksy. Mae'n werthfawr oherwydd y stamp sydd arno fe. Mae'n dweud, actually, Banksy arno fe. Mae'n anodd i chi i weld. Mae ar y darn oren ar y fas. Nawr, mae ychydig bach fel, a fyddai angen help rhywun i wneud hyn, sut mae Duw wedi'n creu ni. Nawr, allai gael gwirfoddolwr, plis, rhywun i helpu. Gweld y lan? Pan nath Duw ein creu ni, ti yw Duw nawr, oce? Smalio, mae ti yw Duw. Nath ein creu ni i edrych fel Duw. I fod yn debyg iddo fe. Byddai'n walus nawr, dwi'n scratcho fe, cael dylyged, oce? Sa'n gwybod sut o'n weithio. Weithio'n eitha.
lan y nostrils. OK. So, chi'n gweld e? Just about. Dyma Duw yn ein creu ni fel bod ni yn adlewyrchu rhywbeth o brydferthwch Duw, mor arbennig, mor brydferth, mor wahanol, gogoniant yw'r gair yn y Beibl, mor wahanol a mor arbennig yw Duw. Fel bod Duw yn gallu edrych arno ni, a bod e'n caru ni, a bod e'n adnabod ni, ac yn bod ni wedyn yn gallu nabod Duw, a hefyd dangos ein bod ni yn debyg i Dduw. Mae stamp Duw arno ni. Ond mae problem. Chi'n gwybod beth yw'r broblem? Chi eisiau geso beth yw'r broblem? Mae'r clyw i chi. Pechod. Mae pechod wedi dod i'r byd, ac oherwydd hynny, dyma fel i ni'n edrych. I ni ddim yn adlewyrchu Duw, i ni ddim yn debyg i Dduw bellach, oherwydd fod pechod wedi dod i'r byd. Nawr, fi eisiau ti ail-wneud e, please. Mae'n bach yn gas. Fe wnewch chi sylwi, mae wedi torri'n barod. Mae'n amhosib. Chi'n gweld, allwn ni ddim gwneud ein hunain i edrych fel Duw eto, pan i ni'n trial, mae'n torri. A felly sy'n chans ganddo ni. Felly beth sydd angen arno ni? Mae angen rhywun arall i ddod. A gwneud ni yn newydd. A dyna beth nath Iesu pan nath e ddod i'r byd. Nath Iesu ddod a rhoi cyfle newydd i ni. Nath e fyw bywyd perffaith. Nath e ddod a adlewyrchu yn union pwy yw Duw ar y ddaear, ei holl bywyd. Felly, Duw eto, nawr fel dyn, yn dod ac yn adnewyddu, yn gwneud ei ddelw'n iawn. A wedyn dweud, mae dewis gyda chi. Allwch chi aros fel llanast, falle'n plesio'ch hunan, yn byw i'ch hunan, ddim yn caru Duw, ddim yn adnabod Duw, a felly ddim yn edrych fel Duw. Neu, na'i'ch gwneud chi newydd fel bod chi yn. A na'i roi delw newydd i chi, na'i roi golwg newydd i chi, na'i neu chi eto i edrych fel Duw. A chi beth anhygoel bod ni, os i ni'n credu'n Iesu, os i ni'n credu'n Iesu, yn cael derbyn, delw newydd, golwg newydd. Mae Duw yn ein creu ni o'r newydd, a nawr i ni'n edrych fel Duw. A mae gyda ni'r gallu i fyw i Dduw, i fyw i blesio Duw, i fyw i anrhydeddu Duw. Mae yna adnod yn y Beibl, yn Colosiaid, sy'n dweud, trwyddo ef ac ei fwyn ef, y mae pob peth wedi ei greu. Mae pob peth wedi cael ei greu mwyn Iesu, mwyn caru Iesu, mwyn addoli Iesu, ac mwyn anrhydeddu Iesu, bod Iesu'n cael y clod i gyd. Nawr, mae dewis gyda ni felly, yn dos e. Fi'n credu bod pawb yn cytuno gyda fi bod e'n sili defnyddio esgyd fel cwpan. Ych chi'n cytuno? Ie. Mae e hefyd felly'n sili ein bod ni yn byw mewn ffordd sydd yn wahanol i'r rheswm mae Duw wedi'n creu ni. Os yw Duw wedi'n creu ni, i'w adnabod e ac i'w addoli fe, mae eisiau ni fyw i adlewyrchu hynny, i ddangos hynny. Felly, dau beth eisiau chi gofio blant yn enwedig, chi wedi cael eich creu gan Dduw. Chi wedi cael eich creu gan Dduw. A felly, mae eisiau ni ddiolch i Dduw. Diolch i Dduw am ein creu ni. Diolch fod e wedi rhoi bywyd i ni. Ond yn ail, cofiwch pam. Mae wedi'ch creu chi fel bod chi yn cael bod yn ffrind i Dduw. A mae hynny dim ond yn digwydd trwy ddod i adnabod Iesu Grist.
A felly, os i ni yn cael bywyd newydd, yn dod yn greadigaeth newydd, cael bywyd newydd, mae hynny'n caniatáu i ni, achos bod ni'n derbyn maddeiant, bod Iesu'n cymryd y llanast, yr pechod i ffwrdd, i ni'n cael bywyd newydd. Nawr, i ni'n gallu plesio Duw. A blant mawr, chi'n gwybod, ein braint mwyaf ni yw cael dangos i'r byd a cael clodfori'r arglwydd am y ddelw newydd yna i ni wedi ei dderbyn. Bod ni'n cael bod yn llysgenhadon ambassadors, yn mynd o gwmpas beth yw ein tystiolaeth ni. Fod pobl yn gallu edrych arno ni a gweld ein bod ni'n greadigaeth newydd. Trwy ffydd, trwy ras, gweld fod yr arglwydd wedi gwneud rhywbeth mor rhyfeddol yn ein bywyd ni. Ein braint ni yw gallu dangos nid ein bod ni'n special, ond fod stamp Duw arno ni. Ein bod ni yn adlewyrchu rhywbeth o ogoniant Iesu Grist. Pam? Oherwydd i ni'n lan, oherwydd i ni wedi cael ein maddau, oherwydd i ni wedi profi bywyd newydd. Mae'r ysbryd glân yn byw yno ni. Mae pobl yn gallu edrych arno ni a gweld rhywbeth o ogoniant Crist ynddo ni. Gweddiwch y bydd hynny'n wir amdano ni heddi. Y bydd hynny'n wir amdano ni'r wythnos yma. Dros y Nadolig, y bydd pobl yn gweld ein bod ni'n ddrych i ogoniant Iesu Grist. Nid ein bod ni'n arbennig, ond mae gwerth wedi cael ei roi arno ni trwy waed Iesu Grist. Diolch. Wel, ni'n mynd i weddio gyntaf a wedyn ni'n mynd i ganu mewn ymateb. Newn ni weddio.